Цӕр афтӕ, цӕмӕй дыл адӕм ӕмбӕлой мидбылхудгӕйӕ, мӕ демӕ ныхасгӕнгӕйӕ иучысыл суой амондджын. Не хсӕнады ахӕм адӕм стӕмтӕ ис, мӕ уыдонӕй исчи се нусон бынатмӕ куы аивгъуыйы, уӕлдайдӕр та нӕ рӕстӕджы, уӕд сӕ раттӕг адӕмы зӕрдӕты ныууадзынц арф хъӕдгом. Афӕдз рацыд, Хуссармӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы республикӕты сгуыхт артист Багаты Гиуӕр не хсӕнӕй куы фӕхъуыд, уӕдӕй нырмӕ. Цы куы зӕгъай, уӕд мӕн фӕнды мӕ мадӕр цӕмӕй тынг уармус уа, мадӕр тынг хусгонд. Фӕрахъуыды-бахъуыды кодтон, фӕрахъуыды-бахъуыды кодтон ӕмӕ райдыдтон афтӕ. Фӕрахъуыды-бахъуыды кодтай ӕмӕ райдыдтай афтӕ. Афтӕ. Мӕ зынаргъ, мӕ удлӕууӕн инни. Тынг хорз. Дарддӕр? Дарддӕр. Дарддӕр мын дзы ницыуал уайы, мӕ мӕнӕ фӕрсынмӕ ӕрбацыдтӕн дӕумӕ, ды дам ахӕмтӕм тынг арӕхсыс. Уымӕн уыди адӕмы уарзон артист. Уый иу фӕлгонцдӕр афтӕ нал рызта ӕмӕ иумӕ бахастаид йӕхи хъуыды, йӕхи мидис, йӕхи миддуне нӕ фенын кодтаид уым. Уымӕн мӕ фӕндыди равдисын сценӕ, цыдӕриддӕр зоны, цыдӕриддӕр йӕ бон саргъӕнӕй, куыд комедийӕ, афтӕ драмӕйы дӕр ӕмӕ трагедияйы дӕр. Йӕхӕдӕг куыд дзырдта, афтӕмӕй никуы фӕсмон кодта, актеры дӕсныйад кӕй равзӕрста, ууыл. Гиуӕр райгуырд мӕ хъомыл кодта Къуыдаргомы рӕсугъддӕр къуымтӕй сӕ иу, Хъемултайы хъӕуы. Ацы комбӕстӕй бирӕ курдиатджын адӕм рацыд. Уыцы рӕстӕджы скъолаты уыд хӕдархайгӕ къордтӕ. Сӕ иуы Гиуӕр дӕр иста активон хайад. Къорды къухдариуӕггӕнӕг уыд нӕ республикӕйы сгуыхт актрисӕ Мӕргъиты Дарикъо. Хӕдархайгӕ къорды архайгӕйӕ ӕрыгон лӕппу фыццаг хатт банкъардта, йӕ царды нӕ сценӕ кӕй нӕ уыдта, уый. Мӕнӕвӕдзӕм азты Мӕскуымӕ Михаил Щепкины номыл театралон институтмӕ студи куы ӕмбырд кодтой, уӕд Гиуӕр дӕр бацыд уырдӕм. Йӕхиуыл бирӕ куыста, йӕхицӕй бирӕ домдта. Алы фӕлгонцы дӕр-иу афтӕ арф бахызт, мӕ-иу сценӕмӕкӕсджыты ӕнцонӕй бауырныдта йӕ хъазт. Йе рфыццаг ӕрбахызтӕй театрмӕ мин фарасадӕ ӕстай фарастӕм азӕй фӕстӕмӕ рукур бацыди ардӕм куыста махмӕ декораци ӕвӕрдтой. Машинисттӕн куыста ӕмӕ адӕммӕ лӕггад кӕны. Ӕмӕ скъолайы фӕстӕ. Ну, касти афтӕ йӕхӕдӕг дӕр фӕскулисаты куы баст уырдыгӕй касти. Ирон сценӕмӕкӕсӕг Гиуӕры хъазт йӕ зӕрдӕмӕ арф айста 1994 азы, Мӕскуыйӕ ахуырӕй куы рыздӕхтысты, уӕд. Сӕ курсы иуылдӕр уыдис куыстуарзаг, ӕнӕзивӕг, рӕсугъд фидӕнмӕ тырнӕг актертӕ. Ирон сценӕмӕ сын сӕ фыццаг рахастӕй цхинвайлаг театрдзаутӕ скодтой стыр Адӕмы куы нал фӕхъӕуы, уӕд сӕ ферох вӕййы хион дӕр ӕмӕ хӕлар. Этюдтӕ ивдыстам сырдтӕ алыгъуызон ивдтӕ. Дом исты сырдтам мӕн фенын кӕнут мӕ Гиуӕр афтӕ тумыз дом куыдз фен тумыз дом куыдз равдисдзынӕн мӕнӕн дом тум куыдз дом мӕ фӕнд фенын кӕнын. Мӕнӕ къухдариуӕггӕнӕг чи рацыди, мӕнӕ иу афтӕ объявлять кодта, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, чи цы вдисдзӕни, уый Гиуӕр бавдӕлди фыста. Георгий Багаев мӕ бынӕн фыста «Старая собака». Мӕ афтӕ фенын кодта, афтӕ. Мӕнӕ цӕйтты цард, цард фӕллад. Мӕн афтӕ чи бафӕллади, ахӕм куыдз. Мӕнӕ мӕ йӕм афтӕ куы кастаисты, уӕд цӕгӕйдӕр мӕнӕ цӕйттон дӕ, дӕ цӕстыты раз ахӕм тынг зӕронд мӕ цардвӕллад куыдз. Ахӕм, ахӕм тынг ирдӕй равдыста тынг. Мӕнсте кухнӕ къухдариуӕггӕнӕг афтӕ Уже дам мӕн ӕмбӕрстгонд сты, дам Гиуӕр нӕ рӕстӕджы кӕй базӕронд. Георгиимӕ ныхӕстытӕ тынг хорз уыдысты, уымӕн ӕмӕ тынг хорз адӕймаг уыдис. Хъӕлдзӕг худи мӕ уыди, фӕлӕ ма куыд ӕмгар, афтӕ дӕр тыхджын хорз ӕмгар уыдис. Цӕмӕй фӕнды дӕр ӕй ма бахатыдаис мӕ гыцъылисты, уӕддӕр идунӕй йӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ йӕ никуы хӕлӕг кодта. Исты-иу куы архайдтон кӕнӕ исты архайд куы уыди, уӕд-иу бирӕ нӕ дзырдта уый. Фӕлӕ дын-иу ӕй иу ныхасӕй афтӕ загътаид. Ӕмӕ иу адӕймагӕн ӕмбӕрстгонд уыди, цы дын нӕ фаг кӕны, дӕ фӕлгонцы кӕнӕ дӕ хъуыддаджы, дӕ архайды. Ахуыргӕнӕг куыд феххуыс кӕны йӕ студентӕн, йӕхӕдӕг дӕр студент уыди, фӕлӕ дӕр уыди тынг, у него очень тонкое видение было. Чындздзон чындз! Уырыссаджы загъдау, народный юмор. Адӕмон юмор сси уый ӕмӕ дис хъуырмӕ нӕ, фӕлӕ фылдӕр. Школа острословия афтӕ хуыдта. Ӕмӕ йӕхӕдӕг йӕ президент уыди. Ӕмӕ-иу исчи махӕй исты худӕг куы загъта кӕнӕ куы сарӕзта, уӕд-иу нын нӕ сӕнттӕ нывӕрдта. Ӕгӕрыстӕмӕй, нӕ ахуыргӕнӕг чи уыди, Мӕскуыйы куы ӕркодтам театралон ахуыргӕнӕндоны профессор Монахов Владимир Багратович, зӕгъгӕ. Уый дӕр йӕ ахуыргӕнинаг уыди Куыцыккӕн усы скъолайы. Фӕсӕг нӕм уый профессор уыди, уым уый хатт цыдӕр худӕг сарӕзта ӕмӕ йын Куыцыкк, Куыцыкк хуыдтам мах Георги. Георги. Мен Куцековтӕ Владимир Багратович, я вам присваиваю звание профессора. Мӕ лӕг сыстади, бузныг дам мен йӕ къух райста. Нӕуӕз ӕхсӕзӕм, нӕуӕз ӕвдӕм. Гъеуӕд. Мӕрӕмӕ цыди футболон курттам саразӕм театры. Ме сарӕзтам. Стӕй паддзахадон ансамбль Симды лӕппутӕ дӕр мах бафӕзмыдтой. Ӕмӕ нӕм ӕрбацыдысты не скуындмӕ, нӕ командӕмӕ. Иу Хуссар Ирыстоны чемпионаты хъазыдыстӕм. Ӕмбулгӕ арӕх нӕ ракодтам, фӕлӕ-иу куы хъазыдыстӕм, уӕд-иу махӕй фылдӕр фарсхӕсджытӕ никӕмӕн уыди. Мӕ афтӕ скодта мӕ нӕхи адӕм, Тамерлан Дзуццаты Тамиан афтӕ. Тамерлан алкӕцы спектаклӕй дӕр дам, адӕм билеттӕ нӕ балхӕнынц, мӕ дам, уымӕй 15 сом радт вӕрчӕуа. Сӕмӕ жомӕттӕ балхӕна, футболон жомӕттӕ. Стӕй ма дӕр спонсоры дӕр ссардта. Мӕнӕ футболон жомӕттӕ балхӕдта йӕхуыдтӕг. Ды афтӕ хъуыды кӕныс? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕз ахӕмтӕм бынтон ӕнӕуӕндаг. Ды та стыр дӕсны дӕ ӕмӕ мын ӕй куы афӕссис, Джек. Тынг хорз хъуыды. Ныффысдзынӕн ын фыстӕг, ӕмӕ кӕд хорз рауайа, уӕд сын мӕхӕдӕг дӕр спайда кӕндзынӕн. Уӕд афтӕ, ды бауарзтай Энни Спетлайкы, ӕмӕ дӕ фӕнды дӕ бон дзы куы базонис, раст у, нӕ? Растдӕр афтӕ. Иттӕг хорз. Дӕу фӕнды ӕмӕ аныхас кӕнын, фӕлӕ кӕд ӕмӕ кӕм, уый нӕ зоныс, раст у, нӕ? Тӕккӕ дӕр. Хорз, тынг хорз, тынг хорз, тынг хорз. Уӕд райдайӕм афтӕ. Уӕд райдайӕм афтӕ. Адӕм куыд алыхуызӕттӕ сты, актертӕ дӕр афтӕ сты. Кӕимӕдӕр хъазын байдал зӕгъынмӕ, тыхсыс кӕнӕ йӕ текст ма ферох уа, кӕнӕ цыдӕр ма сараза. Тыхсыс ын. Киуӕримӕ уыцы хъуыды нӕ уыди бынтондӕр, ӕгӕрыстӕмӕй уыди стыр импровизатор. Вот уымӕй гӕнӕн тыхстаис мӕн ӕмӕ ма цы сараза, фӕлӕ мӕнӕ стыхсай бидӕ нӕ уарзы. Ахӕм импровизацитӕ-иу сарӕзтам, ӕнхъӕл дӕр нӕ дӕ. Зӕгъӕм, иу хатт ми алчидӕр зыдта, мӕ дын иу хатт раджы, уӕддӕр та раджы уыди, ахуыр куы фестӕм, уӕд мӕ театры тынг уазал уыди, тынг уазал, фӕлӕ нӕм адӕм сыдысты мӕ бадтысты. Мӕ дӕ худӕджы хабар хъазӕм, уый сӕйраг ролы ӕз йӕ партнер, мӕ йӕм ӕрбастӕн мӕ тынг уазал сценӕйыл. Мӕ зӕ ныртӕккӕ мӕхимидӕг, ӕртӕккӕ йӕхими куыннӕ кӕнон. Значит, шы текст мын уыди, уый нӕ фӕлӕ йын афтӕ зӕгъын: Господин Филиберт, куыд уазал дӕм у? Дӕ хӕдзары зӕгъӕм. Мӕ мӕм бакасти, бамбӕрста, мӕнӕ, мӕнӕ, как будто импровизаци. Мӕм афтӕ фӕкасти, мӕм афтӕ. Мӕ уӕхимӕ хъармдӕр у. Фӕхудтыстӕм, фӕхудт адӕм дӕр фӕхудтысты. Мӕ стӕй по тексту дарддӕр рацыдысты. Нӕхи куыд куыд спектакль райдай, нӕдӕр-иу гыццыл кохтомат дӕр-иу это журналах будет маю архайдта чикал фатхуджин хосе ну остростовиза Махшордыстам общежитие второй дыккаг подъезды дыккаг алажыкман Удис студента шордысты alle студия даже. Оргищик фажитогаттам ишир божто телефон хашисты. Ада къумазагой кашуалажыгы шары чида камажурис. Нам звонок уди иу дуарта кашул май ушкастысты май хот мохалаптуя божестомма фасемдала ужес хоsse дехсавдис нофуда. Мям фажистомма дам каву, мадам Багаева магурак фагап куттадам иду иду. Ма ныллӕгди махта поды эделавдыстам. Площадка ма мох бомбастыстам ма. Минай дор туне вахтуршова. Мясте бомбарста. Ма кезена fa мадам Юстилам ткира кутто зом финин Навалдо хостаден кукун ма зохто махишани манахшо хот бакорт йоло йоло койд. Ю гытцдар ю фаратта нама вахто ит поди ма жакафтон хосай. Манан дис Гыццыл текст уымӕн ӕнӕхъӕн сӕрмагонд ролимӕ. Ӕз имӕ ныхӕстӕ омзӕгъ Цӕстывӕрӕн фӕцис Гиуӕр, господин Филиберы фӕлгонц Карло Гальдонийы пьесӕ Худӕджы хабар-ы куы ахъазыд, уӕд. Сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕты мӕ хъуыдыты баззад куыд иуыл хуыздӕр комедион артист, афтӕ. Цалынмӕ Уанеты Владимиры Аланты алайнаг сауджыны роль нӕ сыххӕст кодта, уӕдмӕ мӕ та ногӕй дисы баппӕрста йӕ адӕмы. Ацы фӕлгӕнцтӕ саразгӕйӕ Гиуӕр равдыста, йӕ бон ӕмхуызон аивӕй кӕй у ӕндӕр-мӕндӕр жанрты фӕлгӕнцтӕ саразын. Хуымӕтӕг, ӕргом, царды зындзинӕдтӕм нӕ кӕсгӕйӕ йӕ зӕрдӕ кӕмӕн нӕ фӕхъӕбӕр ис, ахӕм. Гиуӕрӕн йӕ бон уыд арф хъуыды кӕнын, ӕнкъарын. Уанеты Владимиры пьесӕ «Алантус паддзах Заринамӕ гӕсгӕ спектакль «Алантӕ мӕ уым хъазыдис Бетъыры патриархы. Ме тыхджын хур дзы хъазыди. Стӕй ма уыдис, мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕртхурд ӕфсымӕртӕ уыдысты. Ӕмӕ уым дӕр трагедион ролӕн уыди. Трагедион роль. Ӕмӕ афтӕ хъазыди мӕ-иу моргӕ кодтой, мӕ-иу ӕй куы амардтой, уӕд-иу зрители кӕугӕ кодтой зрительтӕ. Дӕсны уыди, стыр дӕсны уыди. Фылдӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, комедимӕ тырныдта, стӕй йӕ зӕрдӕуаг дӕр фылдӕр комедимӕ уыдис, фылдӕр. Фӕлӕ дӕсны уыди комедимӕ дӕр, драмӕйы дӕр ӕмӕ трагеди дӕр. Йе ницахӕм адӕммӕ цыдӕр хабар йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, йӕм гыццыл фӕсагайдта, стӕй йӕ зӕрдӕмӕ нал ссӕуы ӕмӕ йӕхинӕрдӕм раппар, афтӕ нӕ уыди. Афтӕ нӕ уыди. Иугӕр цыдӕр хъуыддагмӕ рӕвнӕлдтат кӕронмӕ. Иу хатт уӕдӕ дуджы мӕнӕ-иу суг лыггӕнӕн газ куы нӕ уыди, рухс куы нӕ уыди, мӕ-иу сугтӕй нӕ, нӕ хӕдзӕрттӕ хъарм кодтам. Мӕ уӕд та хырхӕй суг лыгкӕныныл, уыцы дӕсныйадыл фӕхӕсти. Ӕмӕ йӕ кӕронмӕ ме иу хатт афтӕ зӕгъын, иу ӕрсыл машинӕ лыг кодтай. Мӕ мын афтӕ фысгӕ дам сӕ кӕнын. Мӕн иу мин машинӕ куы уыдысты, иу мин машинӕ, уӕд фынг рывӕрдта. Алкӕмӕн йӕ сӕрд йӕхи, се-иуӕй бафӕндыдис разурын йӕхи сӕрды тыххӕй. Уый-иу мын разырдта, нӕ мӕ бафӕрсгӕ дӕр. Фӕлӕ йӕ зӕгъӕм цыдӕр нӕ фӕнды зӕгъыны. Уӕд дӕхиутӕ куы бахӕрай, мӕ алы диссӕгтӕ куы фенай, нӕ фӕнды жопп дӕттын, нӕдӕр адджын жопп. Афтӕ уыцы хъуыддаг йӕхи сӕрмагонд сӕрдмӕ гыццыл тынг ӕввахс нӕ уагъта. Гуырысхуызинадыл зӕрдӕ нӕ худти, кӕнӕ дӕ мӕнӕ фӕсайджыни, кӕнӕ дыл гадзрахатӕй. Нӕ, ахӕм хъуыды дӕр никуы уыди. Мӕ никӕмӕ дӕр ӕнхъӕлдӕн ме мбӕлттӕй йемӕ чи уыдис. Нӕ. Ахуыры фӕстӕ Гиуӕрыл ӕрцыд стыр трагеди. Йӕ къухы, йӕ цардӕй ахицӕн йе нахъом чысыл лӕппу. Спектаклы уыди, адӕм сценӕйыл, адӕм залы бадтысты, ӕмӕ ӕз фембӕлдтӕн кӕрты. Ме куы загъта, уӕд мӕ сӕ спектаклты мӕ райхъуызӕрдтӕ мӕхӕдӕг ме загътон, зӕнас у сӕрибар дӕ зӕнас ахизӕм сценӕмӕ рахизӕм, ӕз адӕмӕн бамбарын кӕнӕм, ӕз бынтондӕр ма сӕлтыгъдзӕн, кӕддӕр не ххуысгъӕвтӕн нӕй, дам. Адӕм дам ӕрбацыдысты, мӕ сӕм скъола рахизон. Ӕмӕ уый куыд хъазыди, артисттӕ афтӕ куы базыдтой иууылдӕр, ус хабар. Ӕмӕ уыди комедия, фӕлӕ уый йӕ фӕлгонцӕй нӕ рахызти. Ӕмӕ артисттӕ та фӕскулисаты чи лӕууыди, уыдон кӕугӕ кодтой иууылдӕр. Сӕ бон нӕ уыди мӕм кастаиккой. Мӕ зӕрдӕ та нӕ зыдта. Нӕ зыдта, уыдон та кастысты, худтысты, ӕвзӕрдыг кодтой. Йӕхи архайд сценӕйыл уыди уымӕн тынг вазыгджын. Ӕмӕ-иу йӕхи сӕр нӕ тӕригъӕд кодта уый. Нӕ тӕригъӕд кодта. Йын афтӕ зӕгъджынӕн ма ӕрмӕстдӕр куыстмӕ куы ӕрбацыди, уӕд-иу йӕ ролы текст-иу ахуыр уыди. Ме зыдта. Ӕмӕ-иу хъуыды дӕр нӕ кодта. Фӕлӕ-иу йӕхӕдӕг куы федта, мӕнӕ чидӕр расу-басу кӕны сценӕйыл, йӕ тетрады къух афтӕмӕй, уӕд-иу тынг хъыг уыди. Уыдон дам сӕм сӕвӕрӕн кусынча. Уыцы иу рӕстӕджы ма куыста паддзахадон телеуынынады дикторӕй дӕр. Уӕ изӕртӕ хорз, базонгӕ ут спорты хабӕрттимӕ. Ирыстон хъӕзныг у йе спортсментӕй. Уӕрӕсе ерысты хайад исгӕйӕ ӕмӕ призон бынӕттӕ ахсгӕйӕ, уыдон кады ном канд сӕхиуыл не вӕрынц, фӕлӕ ма ӕгас Ирыстоныл дӕр. Фесӕфт. Актерӕн йе стырдӕр ӕмӕ ӕнтыстджындӕр куыстытӕй сӕ иу уыд телепроект «Хихирхӕфсӕн». Фӕсарӕйнаг дӕсныйы катай. Фыссын ӕм къаралеты дӕсны. Уынгӕджы дон фӕдӕн Саккаты Михелӕй. Йӕхи дон мӕм пъриуммӕ нӕ ныффыссын кӕны, афтӕмӕй дӕр дон мӕм ӕнӕрадӕй ӕрбамидӕг вӕййы. Фӕрсгӕ-фӕрсын дӕр дон мӕм фӕкуысси вӕййы карелаг фӕндджын лӕппуимӕ ӕд моураутӕ. Фӕрсы дон мӕ, хъуыддӕгтӕ дон мӕхи фӕндиаг цӕмӕннӕ цӕуынц? Йемӕ дон куы фӕныхас кӕнын, уӕд дон мӕ цӕсгомыл пӕлӕз рыппарын, мӕхи дам йӕ разы афтӕ сраст кӕнын, ӕфсӕрмы дам дӕ кӕнын, батъун у Михел. Йӕ афтӕ ӕнхъӕлдтой, ома мӕнӕ Бокаты Георгий ӕвиппайд Владикойы ахъазыди, уӕд ус фӕлгонцмӕ бирӕ хсӕн хъуыди. Уарзта Владикойы фӕлгонц кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕрмӕст цалдӕр серияимӕ сарӕзтон. Мӕ уым дӕр Уста Толонимӕ иу ахӕм хъуыдытӕ бакодтой сӕ хъусты мидӕг, сӕ хъуыдыйы мидӕг ӕмӕ зыдта адӕмӕй кӕй уарзынц. Мӕ ахӕмӕн та уыди афтӕ, ӕмӕ адӕм кӕд фылдӕр уарзынц, уӕд йӕхимӕ фылдӕр критикӕ уыди. Йӕхимӕ, ома ма сӕ фӕкъуылымпы кӕнон, ма сӕ зӕрдӕхудты ма бассӕуон ӕмӕ куыд уый, уымӕ гӕсгӕ уымӕн кусӕг уыди. Кусӕг уыди ӕмӕ алчидӕр ӕй зыдта, мӕнӕ Куыцыкк, афтӕ хуыдта мах театр дӕр, йе хӕртӕ йе бакодта ӕмӕ йӕ ӕхсидимӕ сугтӕ кодта ӕмӕ ӕфсӕрмы дӕр нӕ кодта. Куыст мӕ загъта, куыст куыст у. Йӕ димогжинтӕ мидӕг. Ӕмӕ уый ахӕм уавӕрты сӕрдыстӕм, уый ахӕм уавӕрты куыстам, нӕ ӕмӕ адӕймагӕн кӕрдзыны дӕр нӕ фӕкодта. Мистер нын кӕдыдимӕ куы йӕхот нӕ райста, фӕлӕ ай куыста. Мӕ-иу адӕм йӕ афтӕ зыдтой, ӕфсӕрмы дӕр иу кодтой, афтӕ мӕ мӕ ӕфсӕрмы кодтой, дам, мӕнӕн мӕ къӕбӕр мӕ кӕрдзын ӕмӕ дам, мӕ бынтон дӕр ничи кодта. Ома адӕймагдзинадӕй уыди тынг бӕркадджын. Трукач! Багаты Георгий! Азарт не уыди куысты дӕр, сӕрды дӕр. Футбол тынг уарзта. Тынг уарзта футбол. Фӕлӕ театр фылдӕр уарзта. Ме йӕ хъуыдытӕ уыдысты мӕ дамон спеца куы сывӕриккам уӕддон дарддӕр Фуджинимӕ. Ӕз куы бакодтон фыццаг стыр роль куы радтон, уый шахматтӕ Гебратовитимӕ куы хъазыди, уӕд нӕ фӕсайджын ӕм афтӕ зӕгъон мӕ хъазыди Товиты цъус бындӕр кӕнӕд афтӕ нӕ ӕмсӕр уыдысты сценӕйыл. Ӕмӕ йӕ рӕсугъд кодта йӕ хъазт. Уый йӕхицӕн нӕ хъазыд, уый Давидӕн хъазыд. Ӕмӕ Давидӕн рӕсугъд кодта йӕ хъазт, размӕ кодта, уымӕн ӕмӕ зыдта, что сӕйраг архайд у Давидӕн. Ӕмӕ йӕ дӕ фӕстӕмӕ афтӕ баззад, ӕмӕ стӕй фӕстӕмӕ нӕ цалдӕр азы размӕ куы сӕвӕрдтон бынатмӕ бӕрӕг, уӕд Ӕрмӕстдӕр мӕ хъуыды уыдзӕн, Георги, хай кӕд дӕ ахъазай, уӕд ӕй вӕрын кӕм уыдзӕн, нӕ вӕрын. Мӕ бакасти афтӕ уыдзӕн дзаумӕттӕ дӕр. Ну, за хорз. Ӕмӕ дӕ нӕ бауырнджени, куы рбацыдыстӕм, кӕсынмӕ йӕ къухы ницы уыди. Зыдта. Ӕмӕ ма афтӕ систа, цӕмӕй мӕнӕ цыдӕртӕ хахх кӕна, афтӕмӕй сӕттӕ уыди алцӕмӕ дӕр. Мӕстӕй куы хъазыди, уӕд ӕм кастӕн мӕ Иу ахӕм бацыди фӕлгонцы мидӕг, бацыди йӕхӕдӕг, мӕ афтӕ схъазыди, мӕ дзы бахаста арс дӕр, дзы бахаста чидӕриддӕр, йӕ бон чидӕриддӕр зыдта, ӕмӕ адӕмӕн афтӕ баззади, мӕ иннӕ ахӕм та йын уыди, куы хъазыди тугӕйдзаг чындзӕхсӕвы. Цыма афтӕ куы бакастӕй сӕ адӕм, бынтон дыууӕ куыд ӕмхуызон адӕм не сты. Уый у ӕндӕр Георги, хай та ӕндӕр Георги. Хай уыди актерон йӕ профессионалондзинад. Уымӕн ӕмӕ куы хъазай трагедийӕ дӕр ӕмӕ куы хъазай комедийӕ дӕр ӕмӕ дӕ фӕлгонц афтӕ куы бассай, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ уымӕй лӕгӕн зӕгъӕн ис, уымӕн ӕмӕ злыты дӕр ӕмкастимӕ зӕгъӕн ис афтӕ ӕмӕ дӕ хъуыддаг сарӕзтай. Бӕрӕг нӕм уый, нӕ бонтӕ мах нымайгӕ не сты. Лӕппу тӕккӕ зондцъӕх абон амард, ӕмӕ ныр цыппар зӕронд лӕджы гуыбыр уӕхсчыты ингӕнмӕ фӕхӕссы. Барон у фидар, фондз азы уӕдӕс, ӕссӕдз, дӕсмӕ ссӕдз фӕцӕра. Мӕн дзурыс чъизи дзуттаг. 10 ӕмӕ 20 азы фӕстӕ мӕныл цӕудзӕнис раст 10 ӕмӕ 22 азы. Ӕмӕ ма мӕстӕй цӕмӕн кӕлыс? Ӕгъдауӕй хорз у, стӕй алы кары дӕр хъӕуы. Ӕрмӕст сӕ сонт цагъайраджы дард кӕны, ӕнӕвгъауӕй цалырдӕм ӕрвиты. Зӕрондӕн та йӕ хорз хӕлӕрттӕ сты, йӕ цӕсты гагуытау сӕ хъахъхъӕны. Маленькие трагедии. Пир во время чумы и маленькие трагедии. Ма дыууӕтӕ дӕр ӕввод уыдыстӕм. Зӕгъойты Ростикы бӕсты хъазыди Зудтагы, ӕз та Гаглойты Артуры бӕсты Рыцарь Альберы хъазыдтӕн. Мӕнӕ нӕ уым уыди гыццыл кусок, кӕм фембӕлдыстӕм, мӕ стӕй та Мещанин во дворянстве Малерӕй бынатмӕ бӕрӕг махмӕ куыд и афишӕты, уым сӕйраг роль хъазыди Георги, стаджы хъазыдтӕн граф Доранты. Мӕнӕн бирӕ сценӕтӕ нын уыди, куыд партнер уыди фӕлмӕн, йемӕ уыди тынг ӕнцон кусын. Нӕдӕр дӕ батыхсын кодтаид. Исты-иу куы фӕтыхстыстӕм, уӕд афтӕ, куыд асӕ, афтӕ сараз. Ӕз дӕ фарсмӕ дӕн, тыхсгӕ ӕппындӕр ма сӕуыл кӕн. Сӕрды мидӕг дӕр, сценӕйыл дӕр йемӕ уыди тынг ӕнцон. Сценӕйыл дӕ уый никуы батыхсын кодтаид. Бирӕ хатт-иу уыди мӕ йын вӕййы афтӕ текст дӕр ферох кӕнын байдауы артист. Мӕ ууыл ма бахъуыды кодтай, уӕддӕр дӕм афтӕ балӕууыдаид. Ӕмӕ-иу дӕ ныхӕстӕ уӕддӕр рымысыдтӕ ӕмӕ-иу сӕ ӕнӕмӕнгӕй загътай. Зӕрдӕхӕлар адӕймаг уыди, тынг кусаг уыди. Йӕхиуыл дӕр, стӕй йӕ юморимӕ. Йӕ кӕрон стиль уыди импровизаци кӕнын. Ой, уарзта тынг. Алырдӕм дӕр мӕ-иу ӕй мах дӕр зыдтам, гӕнӕн и Георгисы дӕр нытътъӕпп кӕна. Мӕ-иу сӕттӕ уыдыстӕм, мӕ-иу барӕй дӕр арызта, нахуыр митӕ-иу сарызта, партнертӕ сӕ тынгдӕр ма фӕтыхса. Фӕлӕ уыцы рӕстӕджы та сценӕйы уый та-иу касти сӕ реакцийӕ уыдзӕни йӕ партнерӕн уымӕ. Репетицимӕ лӕууӕм, мӕ та нын Хуыгаты Джабо рӕджы кӕны. Ацы лӕппу йын Георги дӕр мӕсты кӕны, кӕми, кӕми, кӕдмӕ йӕм лӕууӕм, кӕдмӕ йӕм лӕууӕм. Ӕ кулисаты фӕстӕ уыди куыдӕр. Рахаста уыцы къуыдырмӕ, сӕвӕрдта мӕ Джабойы бӕсты йемӕ ныхас кӕнӕм. Коллектив спектаклы чи архайдта, иыл дӕр худӕгӕй амардыстӕм. Стӕй уӕдмӕ Джамбулат дӕр бахызти мӕ уӕддӕр йемӕ ныхас кӕны. Кӕимӕ дам журы Джабо дӕ дӕ бӕсты къуыдыр сӕвӕрдта мӕ йемӕ репетици кӕны. Йӕ фӕстаг спектакльтӕй сӕ иу уыд Гаглойты Владимиры тугӕдзаг чындзӕхсӕв. Сывӕрдта йӕ Тъехты Уасил. Режиссер дзы федта уыцы националон хъуыдыкӕнынадмӕ хъӕздыг миддуне, мӕ Гиуӕр йӕ роль афтӕ сыххӕст кодта, мӕ йын рауад реалон. Гиуӕр цы режиссертимӕ фӕкуыста, уыдонимӕ йын уыд хъарм ахастытӕ, алчидӕр дзы уыдта стыр потенциал. Фал йӕ хъуыды кӕнын куы бацыд, министри администрацийы хъазыди тугӕзаг чындзӕхсӕв хъазыди, мӕ бынатмӕ бӕрӕг дӕр хъазыди. Мӕ тугӕзаг чындзӕхсӕв хъазыди фестивалы, мӕ бынатмӕ бӕрӕг дӕр хъазыди, афтӕ гастрольтӕй нылластам уырдӕм. Руслан Мельзихов, министр культуры йӕхӕдӕг схызти, бацыди ӕм закулисимӕ, афтӕ стыр бузныг дам дын. Ӕмӕ мӕ та ракалсти, афтӕ цӕмӕй дам хъуысылӕг писмо дам мӕм ныффысс, ӕз дам звони хабар радтон. Йӕхӕдӕг. Мӕ ӕз Георгийӕн нӕ загътон, ус хабӕрттӕ сын нӕ загътон. Афтӕ фӕндыд сюрприз сарӕзта, ӕмӕ цы сюрприз уыди. Кӕмӕнты загъта, уыдонӕн сюрприз уыди иууылдӕр. За заслуги в области театрального искусства Багаев Георгий Нодарович. Стыр бузныг ӕсхорзӕх мын чи саккаг кодта, уыдонӕн. Стыр бузныг мӕ зынаргъ, мӕ мадджын ӕмкусджытӕн. Нӕ ӕмбаргӕ кӕнын Цӕгат Ирыстоны балӕн ӕз уыйбӕрц нӕма балӕггад кодтон, сӕрӕхӕн кодтон, сау кӕрдзынӕй Мӕ сымахӕн стыр бузныг, ӕ зынаргъ театрдзаутӕ. Ӕнӕ сымах махӕн дӕр нӕ куыст нӕ бары уаид, фӕлӕ мӕн ацы хорзӕх нымайын, канд мӕ хорзӕхыл нӕ, фӕлӕ сымах хорзӕхыл. Багаты Георгиимӕ ӕз хъазыдтӕн Чарлейы мадыхойы комеди у. Мӕ джоттӕн вуд. Мӕ Мӕ куы сыввод кодтой алыхатт дӕр зынвӕййын байдавод, уӕд мӕн тынг балӕууыди мӕ суры ӕмӕ мӕн тынг ӕххуыс кодта, цӕмӕй нӕ проблемӕтӕй сывводиццо кӕнон. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, худгӕ дӕр фӕкодтам, цыдӕртӕ дӕр мын нӕ уади, ӕххуыс дӕр мын тынг кодта, фӕлӕ тынг ӕнцон кусӕн уыди йемӕ. Уый дӕр ахӕм артисттӕм хаудта, кӕсы зарды йӕ образтӕ. Мӕ ӕнцон кусӕн уыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕмтӕ тынг бирӕ нӕй, удобный партнертӕ кӕй фӕхонынц, фӕлӕ Гиуӕр сӕ иу уыдис уыдонӕй. Тынг цымыдисонӕй равдыста йӕхи, иуӕндӕсӕм фӕзӕхста. Мӕ уӕм дӕр ахъазыдтӕн йемӕ, мӕ кӕмдӕриддӕр фестивалы уыдыстӕм, мӕ уыцы спектаклимӕ мӕнмӕ гӕсгӕ Ярославлы уыдыстӕм. Уым мӕ Зӕджыхъӕуы дӕр уыдыстӕм, уым тынг фӕцыд сӕ зӕрдӕмӕ Гиуӕр. Тынг хорз уыди комедияйы дӕр, трагедияйы дӕр. Ссӕдзынц. Уым уидӕгтӕ сӕ дойны уадзынц царды хосӕй. Ӕмӕ цӕмӕй куынӕг ӕрцӕуой адӕм? Сӕттын нӕ хъӕуы къалиуты, сыфтӕрты. Сӕ уидӕгты ӕхсӕдын фаг у рмӕст. Это человек, который всячески окружил меня заботой, поддержкой, любовью. Было видно, как, как, как ему приятно, что в театр приходят новые люди, что, что у него появляются новые возможности как для актера и как для человека узнать что-то новое от меня, а я, соответственно, от него. После того, как я узнала о его тяжелой болезни, я стала с ним гораздо больше общаться. Мне хотелось побольше узнать этого человека. Может быть, у меня было внутреннее предчувствие скорого расставания с ним. И у него было очень большое желание общаться со мной, напутствовать меня чему-то. Он учил меня в последние дни, он очень много меня наставлял. Он говорил о том, что в жизни надо радоваться каждому мгновению, запоминать каждую секунду, не держать в себе обиду, не копить гнев в себе, полюбить окружающих, заботиться друг о друге. Он очень-очень много говорил о том, что бы он хотел исправить в своей жизни. Он говорил о том, что он понапрасну мог обидеть человека, и сейчас он об этом очень сожалеет, потому что жизнь так коротка. Багаты Гиуӕр уыд ӕмгаруарзаг, аргъ кодта, йӕ цардвӕндаджы цы адӕмыл сымбӕлд, ӕппӕт уыдонӕн дӕр. Зыдта хъавгӕ ныхӕстӕ зӕгъын зын рӕстӕджыты. Мӕ никуы ничи гуырысхо кодта йӕ лӕгдзинад мӕ рӕстдзинадыл. Гиуӕр хъазгӕ нӕ кодта сценӕйыл, фӕлӕ цӕргӕ. Афтӕ-иу бахызт йӕ саразгӕ фӕлгӕнцты, мӕ-иу царди сӕ цардӕй, цин ӕмӕ хъынцъым кодта семӕ. Мӕ хъазыд сценӕйыл, мӕнӕ цыма фӕстаг хатт хъазыд, афтӕ. Уымӕ гӕсгӕ йӕ фӕлгӕнцтӕ никуы дих кодта уарзондӕр кӕнӕ хуымӕтӕгдӕртыл. Иуылдӕр ын уыдысты ахсджиаг, алкӕцыйӕн дӕр кодта стыр аргъ. Их зындзинӕдтӕ никӕмӕн дзырдта, цыфӕнды дзы ныммӕуыдаид, уӕддӕр-иу ӕй, уӕддӕр-иу ӕй йӕхимидӕг, йӕхимидӕг-иу ӕй ӕмбӕхста, йӕхимидӕг-иу ӕй дардта. Никуы, никуы, уый никуы, никуы ницӕмӕн, никуы нӕ рахъаст кодтаид, никуы, никуыдӕм ӕрбацыдаид мӕфтӕ нӕ, мӕнӕ Иры мах сылгоймӕгтӕ дӕр кӕмдӕр кӕрӕдзийӕн цыдӕр зӕгъӕм, кӕддӕр дӕ зындзинад дӕр зӕгъдзынӕ, фӕлӕ уый никуы. Амондджын уыдис ӕрмӕстдӕр Георги сценӕйыл куы уыди, уӕд. Куысты, куы куыста, уӕд. Йӕ фӕлгонцты мидӕг ӕвдыста йӕ йӕ зӕрдӕнкъарӕнтӕ. Куысты-иу куы нӕ уыди, уӕд-иу йӕхи афтӕ хатыдис, цӕй ферох и. Ӕз афтӕ нымайын, мӕ ӕрмӕст нӕ театр, ӕрмӕст Хуссар Ирыстоны театр нӕ, фӕлӕ ӕмткӕй ирон театр фесӕфта стыр курдиатджын актеры. Фӕстаг аз ӕвзӕр нӕ уыдис, стӕй иу момент рахуыздӕр и. Мӕнӕ Михал Чингенгергожди мӕ Сослан, Сослан абон, дам, футболӕй дӕр ахъазыдтӕн. Ӕз ын афтӕ куыд ахъазыдтӕн, ветты, дам, кулдуӕртты, дам, лӕууыдтӕн, фӕлӕ, дам, ахъазыдтӕн. Гӕппытӕ дӕр дам акодтон, сыллӕрбурты дам систон мӕ усы шингӕнгӕ, мӕнӕн дӕр ӕхсызгон уыд. Ӕз афтӕ гиуӕр, раджы дын нӕ нӕ, ӕз та журыс уыйбӕрц хсонжинад дам райстон. Хсонжинад, мӕ дам мӕн пайда фӕвзин. Фӕлӕ йын мӕгуыр стӕй ӕвзӕр нӕ кодта, ӕвзӕр нӕ кодта мӕ йӕ нӕ фӕндыдис ӕмӕ йӕ мӕллӕгӕй уыдтаиккам. Мӕ йын куы загътам, басӕм дӕн ӕмӕ уӕд ын зын уыди, мӕнӕ йӕхимӕ уӕзгӕ дӕр нӕ. Не фӕндыдис ӕмӕ йӕ рынчынӕй уыдтаиккам. Мӕнӕ ногъты йӕхимӕ бокс. Бирӕ хатт вӕййӕм Байдаумӕ, юбилейон изӕртӕ стӕртӕ вӕййӕм Байдаумӕ. Бынатмӕ бӕрӕг костюмтӕ куы рахӕссынц мӕ сӕ мӕ уӕлӕ куы скӕнӕм. Ӕд фыццагдӕр Джиуӕровӕн байдауын мӕ сӕсты раз. Уым спектакль ирын нал хъазӕм. Мӕ-иу афтӕ лӕппутӕ дӕр куы бадӕм, куы ныхас кӕнӕм, уӕддӕр йӕ уӕлмӕрдмӕ дӕр ын ссӕуӕм байдауӕм, йӕ ном ын ссарӕм байдауӕм. Коллектив нӕуидӕр гыццыл коллектив стӕм махӕн курдиатджын артисттӕ куы фӕхъӕуын байдауынц ӕгӕр раджы, уӕд тынг зын вӕййы байдауын. Ахӕм адӕм, кӕдон нал сты театры, уыцы театрӕн зын вӕййы байдайы. Уымӕн ӕмӕ нӕу бахахх кӕнын нӕ театры историйы, уымӕн ӕмӕ сарӕзта. Нӕ театр ӕмӕ сӕ мӕй бахаста йӕ дуртӕ. Ӕмӕ сӕ калгӕ дӕр нӕ кодта, фӕлӕ сӕ бавӕрдта, рӕсугъд сӕ бавӕрдта уыцы мӕсыгыл. Ӕмӕ фидауын черын дӕр. Ӕмӕ ӕрмӕстдӕр ма иу фӕсмон ис, Ватикан мисырдыгӕй фылдӕр ӕмӕ Куыцыкк нуктӕ рацыди нӕ рахызти. Нӕ рахызти, уӕдмӕ низ тыхджындӕр разынди.